رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، كتاب الصلاة، باب صلاة العيدين. Lenki darsu 128 ke maxa, a kun maxa 129. Idan o ga noqu be ken ya مشروعية الخطبة بعد صلاة العيد، xutuban sarannaxu sallen palle, sunxason callen palle, walla banan callen palle. Juman xallen na kaneya, amma sunxason calle walla banan calle, xutuban na sallen palle. وعن ابن عمر، nan buga Abdullah ibn Umar maxa, رضي الله عنهما، Alla ga na dunŋe bakka i hilli maxa. قال، a ti, mana Ibn Umar ti, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، Alla faaren ɲi tiganden do kisen ŋa kamma. وأبو بكر، a do Abu Bakr ɲi, وعمر، a do Umaru ɲi, يصلون العيدين، i ɲi sallun pilli ɲi kun calliniya, sunxason calle a do banan calle, قبل الخطبة، xutuban kaane. متفق عليه، Bukhari do Muslim gemu hadisa ke kamma. Idan fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲi man ɲaana, a ɲi xutuban callini, a ɲi banan callini, a do sunxaso, a ga ni salli biran be, a na xutuban ŋa, a na ken xara. Abu Bakr ɲi kundu ɲi, Umar ɲi kundu ɲi, ma Marwanu haxatin ŋa. Marwanu haxatin ŋa, a ken ŋa, a da xutuban kanda sallen kaane. Abu Sa'id da na karnde ɲa kamma. A ti Abu Sa'id da, a ti n ga ke be tu, an ta ken ɲa tu, n ke ga ke be tu, soronto ku terinkana, o ga na joŋe sallen baane, i wa dagana. O ga na munda soron no terinka ken ɲa ni, o ga da xutuba ɲa sallen kaane xo juman moxo. Abu Sa'id ta dangana a ti, n ke ga nta ke be tu, n ga ke be tu, an pasunta n ga nta ke be tu. An ke ma ti n ke ga ɲi, n ke nta ho ɲa tu, a ga ra ɲa ti imme be. N ke ga imme be tu, ken ɲa n pasunta dinan ta n ga nta ke be tu, ken ŋa na xa kun ga ke be tu. Idan sunnan ni kannan xa ga yi, sahih, ken ne mano faren sunnan ni kannan xa ga, daga killen ni kannan xa ga yi. Sunxason calle a do banan calle, an na sallun pilli hana sallini, an ga na rakanŋun pilli salli biran be, an na mani, an na xutuban xara. Ke ya ni sunnan ŋa. Sahih. Amma yere, a ga ti faren ɲi, a do Abu Bakr ɲi, a do Umaru ɲi, yani haxatunu ke arni, faren ɲi ke a kamma, Abu Bakr ɲi ke a kamma, Umaru ɲi ke a kamma, Usmanu ɲi ke a kamma, Ali ɲi ke a kamma. Yalo, faren xallen ga koni, na haxa ku xalle ke konne ŋa xadi wa. I ti faren ɲimme ɲi ke a ɲaana, alayhi salatu wassalam. Mani na ha tana na no ŋa, an nan ti Abubakari, faren ŋa ɲi ke be ɲaana, Abubakari ga ɲa ya kamma, Umaru ɲa ya kamma, Usmanu ya kamma, Ali ya kamma. Mani na ha ne? Ha? Yani tanga ti faren tan na ɲemere ŋa alayhi salatu, faren da ke ko walla ɲi ke ɲaana, walla may ke ɲaana. I ta wa sen na ha tana tan nan kiɲe kubanu xallen ŋa. O na ti naha ŋa yi, naha be ga yi, ken ya na koy nanti ke kite a ma burunxe. Warni faren da hoy go dabar sallallahu alaihi wasallam, amma halle kelli burunxe bakano ŋa. Kanda koni nanti Abubakar da dabari, Umar da dabari, Usman da dabari, Ali da dabari, ken da koy faren fati na to a ma burunxe. Sahih. Ken da koy ken pi be ha ken ke khulafa'unu kuna ati moxo kurumba su jonga noxondi. Sahih. Warni a ra ɲaana higo ɲa moxo go da ma khulafa'unu kuna ri hoy go kahay. Masalan, xirindi baane a ɲi no ŋa juman ŋa. Amma Usman haxati ŋa ga hataji katta xirinde ŋa da mani ɲa, a da xirindu ɲa hillo ya. Sahih. Idan i ga tini Abubakar walla Umar walla Usman walla Ali, a na hanni ke mana ke kite be hakene ken nanta ma burunxe. Yere be hakene ke banan kutuba do sunxason callen kutuba sunna ni kun ŋa. Amma juman kutuban ni sarti ɲa. Sahih, n cimmandi daru, o da ken koni ken kota. Juman kutuban ni sarti ɲa. Amma banan xallen ni maniya ken ni sunna ɲa do sunxason xalle. Kita terinkaye juman dangani ken ni wajibi ɲa. Idan terinke ku dangani ken koto dangayi juman babundi. Sunxason callen do banan callen danga n kutuban dangani honu ti wajibi ɲana an ga na hadariya. Honu xa ga ti la, madama hadare nga hitan kamma wajibi, idan terinken xa hitan kamma wajibiya. Walakin soron ga na ino, an ken nan kura, an nan maxa taswisi ɲa soro ku kamma. Mana an nan maxa soro ku xa, an nan maxa suxule kiɲiya. Sahih. Idan sere be banan calle walla sunxason calle, sallen ga ɲemeta nangiran daga hohontanga. Ku be xa ga na taxuna, xutuban terinka, a kamanda ho sire dabara, a ken barajen kitta. Idan sunna ni xutuban ku hilliya, mana onda ti xutubanun pilli, mana sunxason xalle a do banan xallen xa, sarti hetiya, sallen noxondi xo juman moxo. Sahih. Saga ken palle yala xutubanu hilliyanu xo juman moxon ba ma xutuba bane yani. Riwayanu li na koy nanti xutuba bane yani. Wa hakada i gabun xa nanti sunxason xalle a do banan xalle xutuba bane yani xutubanu hilli heti. Riwayanu gonu xari kubenu ga koyni nanti xutubanu hilli yani. Idan o na ti kebe ha kene ke al amru wasi, hinyuru wanten ni kede. Almami ben da ɲa xutubanu hilli amana na ho hanan xara nan taxu nan girina hillandin xara. La haraja, a daga do hoy kebe dalile ngay. Kube ga na ɲa xutuba bane me ga gay, a ga daga do hoy ho kebe dalile ngay. Sahih. Amma nke ga na almami nga ngaba nke na ɲana xutuba bane. Sahih. Na sabu ɲa ken dalilun banganten ni siri. Amma kebe ha kene ke, la haraja, a ga da ho honda mine dabari di. Saga ken palle yala ho wuruginta dabar noxo minbari sallo xero ŋa wa. Ay gonunda koyti ho wuruginte ɲan xawa dabar no ŋa. War nari fare alayhi salatu wassalam nan ta ga da xutuban xara ken palle a yanqa nan jonkoy katta yaxarun noxon ŋa. Iti ga ta yanqa ken da ko a ɲi ho wuruginte a kamma. Sahi a ɲi minbari a kamma. Idan hono daga iti sunnani na minbari ma dabar no ŋa. Onda ti na minbari ma hara ga ɲana na tuhanu ɲa ka huma me no ŋa, walla na hoy go wara no ŋa, ken ga ɲana minbari ŋa. Ama nan peti na minbari taga na wara no ŋa de. Sahih, iti sunnani ken ŋa. Honu ga ga daga, iti la, iti minbari mundente. Sallum pilli minbari mundente. Warni dalli bangante iti kei, nan ta yanqa dalli bangante iti ken ŋa nanti minbari ɲa maxa no ŋa. Idan o na ti ke ga hinyuru wanten ni, kebe ga na ŋari na minbari dabar no ŋa, a ga ho wuruginte dabar nan ciga kamma, alhamdulillah, la haraja. Kebe ga ma ŋari ga honta ga koyti honu ya, o gan xawi ɲana soxe ya me ga ɲa me katte ŋa sallo xero ŋa. Na jiki ha me kitade. Idan saso ha kene no kube kenniya, صلاة العيد ركعتان بلا نفل. Kebe gani sunxason callen do banan callen ŋa, rakanŋu hilli yani nxa nafilan ta di. Sahih. وعن ابن عباس, nan buga Abdullah ibn Abbas maxa, رضي الله عنهما, Alla ga na dunge baki i hilli maxa. أن النبي صلى الله عليه وسلم, nanti annabi ɲimme ŋa ti ganden do kisen ŋa kamma. صلى, annabi ɲimmen calli, يوم العيد, sallen kotan ŋa, ركعتين, a rakanŋu hilliya. لم يصل, faren ma salli, قبلهما, i hilli kane, nafila ya, ولا بعدهما, wala ta ma salli i hilli halle salli xoro ke ya nafila ya. أخرجه السبعة, ɲerun da bugandi. Idan ke riwaya da mani koy, fare sallallahu alaihi wasallam, a da sallen calli a rakanŋu hilli salli xeron ŋa. A ma nafila dabara kane, a ma nafila dabara a halle xaxa. Idan tuwanu ɲugonu daga iti nafilanta kane, nafilanta halle xaxa. Sunxason calla do banan calle. Hillandi gumunti iti faren ɲi almami ɲe. A ma nafila kane, a ma nafila halle. Amma yala dalile wano ŋa kebe ga koyini nanti sallen taxawa ɲana nda da, a da hatande ɲa nanti seren maxa salli nowa. Ken biren ŋa i kun daga iti nafile moxo be ga liŋa nda kane da halle. Sahe, sikkandi gumunti. Iti annamani ɲana, an ga na daga tahiyatul masjid ke a rakanŋun pilla, an ga kun callini. Na sabu ɲa fare sallallahu alaihi wasallam a da misiden kiten ɲa kini no ŋa. A ga ti hilisu ano ŋa kun ŋa latono salli xeron ŋa. Idan hilisunten ŋa, an ta gemme ken na ŋucci misiden noxondi. Idan i ti madama misiden kitan ɲa ga kini no ŋa, an ga na ri, an nan xawa na mani dabari. Tahiyatul masjidi ke, an nan xawa na ken dabari no. Sahih. Idan yere be hakene ke ku benu ga ta an nan xawa na tahiyatul masjidi dabari. Nke wa ka hini kunŋa. Sahih. Amma an ga dingira su ya no moxon tanga. An ga dingira be ya no ŋali halan tanga. Ken ɲa ni nke haqiqa ŋa na dingira yi, dingira ndambun ɲugo ga he ŋa dabarne, xa ŋa na dingira nu ɲugono xa nta dabarne. Sahih. Na sabu ɲa dingira ɲugono arni ti gajaŋe ŋa. Ke a mi koro ŋa nafila ntere, xa maxa nafile, xa jahila xuɲe na, an ken do nafila ŋa me gajaŋe ngiri deza. Ha? Ay gono i ga ntan lagana nan dexindi bane yani. O ta xa maxa nafile, o ti nafila ntere, an ti ni gajaŋe ɲani. Ba an ken xa dalle ɲana maxa ŋa nafile ne. Bon, a ho gabe a da ŋa ma moxon ta warni ti soxe ŋa silaminun do me naxane. Do ken cabu dangani sallo xero ke me no ŋa. Nke ga na dingiranu ɲugonu i ŋa dabarna, amma dingiranu ɲugonu a di nta dabar nerinu ŋa. Sahih. Idan, o harno kebe di sasa ken ɲa salatul idi bila adhanin wala iqama. Kebe ga ni salle ŋa sunxason calle walla banan calle, a wa sallina na toxo sallen ta xilli, sallen ta sikki xa. Wa anhu, nan buga Abdullah ibn Abbas maxa radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka maxa. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, nanti annabi ɲimme ŋa tiganden do kisen ŋa kamma. Salla al-ida, a da sallen ŋa da ken calli, bila adhanin, na toxo a ma ɲa salli xille ya, wala iqamatin, wala ti a ma ɲa ti salli siginde xa xa ya. Sahih. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud da haditha ke bugandi. Wa asluhu, haditha ke lislinga, fil Bukhari, a wa Bukhari di. Idan, sunxason calle, banan calle, sawano, o di salli, salli xiron, o di salli miside di o, sallen ta xilla dangani, sallen ta sikka dangani xa xa. Sahih. Idan, ya law salatul kusuf, ken noron ŋa na rage, walla xason noron ŋa na rage. I ga xirinde be ɲaana nanti as-salatu jami'a, ya la ra konni wa. Honu daga i tara wa konni hillandi gumunta ma sabati nanti farenti na konni ma ɲa konni xa. Idan sunxason calle walla banan calle, xirinden ta di, siginden ta di, as-salatu jami'a ke xa be hakene ke ho sahanten kamma ntano ŋa. Sahih. Ho sahanten kamma ntano. Sallati ŋa na kiɲata, almami ŋa tino ɲorte istawu, a wa sallini to intaha. Xa gangunde ka salatu jami'a, ma ke a heti, idan lesili sahanten tay. Ŋa jikki hame ŋa di. Idan o harno noqu be ken ɲa hukum salatu nafil, nafilan callen kiten ŋa, idha raja'a, gelli salla ɲemme ŋa na sage ila manzilihi, kati i kan ŋa. Wa an Abi Sa'id, nan buga Abi Sa'id maxa, haqiqa, Hafiz ibn Hajar rahimahullah, a ga nda ke haditha riti, o ga bugu haditha ke be da kana ya ɲigan pawlanta. Sahih. Na sabu ɲa o ɲi nafilan kiten ŋa nanti salli xiron ŋa, faren ma nafile salli xiron ŋa, sallen kane, alayhi salatu wassalam, sallen palle xa ga da ma nafile salli xiron ŋa. Idan na ga nda ke hadisa karnde yere, a ya ɲigan pawlanta. Walakin a ra ɲa na ga da ɲa hikima xore dangani rahimahullah. Wa an Abi Sa'id, nan buga Abu Sa'id maxa, radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka maxa, qal, a ti, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabi ɲimme ɲi tiganden do kisen ŋa kamma, la yusalli, a nta sallini, sallo xiron ŋa, qabla al-eid, sallen kane, shay'a, honneya. A nta honne su nafilana sallen kane. Fa idha raja'a, gella ga na sage, ila manzilihi, kati i kan ŋa, salla, a na salli rak'atayni, a rakanŋu hilliya. Rawahu Ibn Majah. Ibn Majah da haditha ke hilla bi isnadin, ti sanadu ya, hasanin, sanadu ke be a siren ŋa ni. Sahih. Idan ay gonun xa ga digamu haditha ke sanadun noxondi, na a koy nanti Abdullah bin Muhammad bin Aqil wa di, a kan ni sere tongunte ɲa, amma moxo moxo ŋa hadisan di, na sabu ɲa dursen cembente heti. Sahih. Amma ay gonu ŋa no ŋa, ku ŋa ɲaana mani, i wa ɲaana hasanu ŋa, xo Hafiz bin Hajar ga daga de moxon be, hoy gonu ga di, kun ta dungene ta hasanaxu ke ya. Sahih, kun ŋa tini wahamu ɲani ke, a ga ti hasanun ni, i wa tini daifu ɲani. Walakin amma, honu da kahumande ɲi do me naxane. I ti Abdullah ibn Abbas ke da koy nanti sallu xero ŋa ma salla kana, ma salla halle. Amma yere Abu Sa'id hadisa ke manan ni kan nan xaxa, an da sage nan dagi kande haxatin be. Do ken cabu da honu ta ŋa na sage nan daga an kane, an kandi. Sunna na an na raka ŋuyilli salla, an ŋa ma salli xa ho hondan binnen taŋa. Kubenu xa ga da hadisa ke lampundi, kun ma golli ti ke ya. Sahih. Kubenu ga da hadisa lampundi, i ma golli ti ke hadisa ya. Idan, o harno noxo be ken na salatul idi fil musalla. Sahih. Sun xason calla do banan calle lesilindi i ɲaana minna, i ɲaana salli xero ɲe. Sahih. To anon ti Allahumma maganta Makka. Makka woni salle ɲaana minna, a ɲaana haramu ke noxon ɲa de. Ay gonun ti a sabun ni mani warni giden ganta noxu be Makka, an ga ɲini gumba yeren ŋa. Sahih. Idan, ay gonda ke ɲa lenjuru ŋa, ay gonu xa ga da ɲa miside ke darjan da fasongon ta gonda. Idan Makka woni i kun ŋa ɲaana haramun den xa ga ne Makka tana ɲa ga ne lesilindi kan nan xa ga an daga salli minna kanpallun ŋa. Fare alayhi salatu wassalam. Dingira yugo ɲi no ŋa, a ɲi hurin calle ɲaana no ŋa. Dingira yugo ɲi no ŋa xa ga de, a ɲi sallu ɲaana yere ŋa, sun xason calla do banan calle. Idan farlan callu ko a ɲi kun callini misiden de. Fare alayhi salatu wassalam, a jikku ɲi ke, a sunna ɲi ke ay. Amma sasa Madina, ille wa sallu ɲaana minna, i wi a ɲaana misiden de. Sahih, la ra ɲaana jamanga boya do kun xawara dangani. Xa ken ga ye, lesilin ni ke be, a wa gemman calli misiden de, xa sunna na ga daga sallu xero ɲa. Idan ke be hakene ke ya, silaminu ŋa dingiran dambe su ya i ga ɲi, i ga ŋulli hoy go dangani. An ga ŋalla debe sada ga xorono moxo go di biran kiten nan no. Silaminu xa ga ɲi dingiro mundunu na ken, i na ken toxoran nanti musalla li eid. Mana banan callira walla sun xason callira dingira xore ke be yuruwante ŋa ni na tagay ɲoray. Tangandano ŋa no ŋa wi, i wa tangana ixwani ho honta hawlanta ke ŋa. Amma ma la asaf, kercenun pay, i kerce misidun ŋi maxa, i ndala i jama me ɲene, ken xa dingiranun ŋi maxa. Amma o ku silaminu, bada an daga no ku misidun ɲi lutu manu ɲugono adi. Walla ken ga hanni ɲi dingira yi, dingira ke be a ganta hawlanta tay. Idan hompo hawlante o na dingira sirum mundo. Ay go a danta ko bono imme. Silamin jama ŋa na daga na mundo hankamanu ŋa. Aw go adi goden taruna adi. Awa kinni. Amma o ku imme no Alla po ma mundo hankamanu ŋa. Sasa jaraginta hankamanu ŋa. Wanna anda am ganda kini a gara mundinga. An ga mara mundu ga. Idan silaminu nan xawa jamane su silamin ɲa ga no i na ke mundu. O haqqen xa no na mundu jamane noxondi. O na salli dingira nun kita. Xa ken ga he, a ɲaana sino su dinu kukurumba, walla ken ga he ken di xawra xawra tana. Dingira ɲugona da ga ne sallira xore ŋa ne sasa. Misale de xo nga ni dingira nu ɲugona awa kundi, an ga ɲini sallira mbane a hakene dingira xore ɲani tege ɲorinte ŋa, jama be ga daga na no ŋa. Ay, o ɲi baka ke be candi, be candi gabe. Hono a doru, hono a doru, hono a doru. A ɲi ma silamin jama ŋalli daga na gabe. Aw junun konten gabe. Ixwana ŋa tun nanti sembe ŋa silamaxun di. Silamaxun di xa me ŋar na ŋa laqqe ŋa do no kuncuya. Gardunga, gardunga yi. E honta hawlantay. A silamaxun darjanda wurgintaxun koyini. Wajundu xoren da islaminun maxa i rawa me ɲini no ŋa. Me ɲi xoren da islaminun maxa i rawa me ɲini no ŋa. Make a heti. O xa semben ni ngiran pay kene no ɲe. Qur'ana me musaba xoren da islaminun maxa me hire i rawa me ɲini no ŋa. Yani, han xawa, o haqqe ɲa no na munda, amma menu ga ma munda anta kinnoy. وعنه نمبغ أبي سعيد الخدري مغا قال أتي كان النبي صلى الله عليه وسلم، نجي غلنتي كان النبي. رواية نيوانتي كان رسول الله. النبي نيمني تيغانن دو كيسنغا كما يخرج أن يبكى يوم الفطر، minnen kota, mana sunkason callen kota, wal adha, ado banan kota ŋa, ila al musalla, katta salli xiron ŋa. Wa awwalu shay'in, hompo hananga, yabda'u, farenga jongene, bihi, ti kenga, as-salata, kenni salle ɲe. Ho hana be a gana daga ga jongene te kenni salle ɲe. Antara gana nantiya wajundini walla hi gabi gabi gabe nga. Walla na almami ngara na ra do hona sikite tenge wa masala nundo hoynunga. Faren ma ke ɲana. A gana ra ga jongene ti ho hana be kenni salle ɲe. Thumma yansarifu, saga ken palla wa yillene. Fayaqum, a wa sikki, muqabila nasi, soronjon kommendi, mana soronjele ngandi. Sahih. A wa sikki soronjele ngandi. Wannasu, soronga, ala sufufihim, i sappanun kamma. Sahih. Faya'iduhum, farengi wajunu, wa ya'muruhum, a wi ɲamarni. Muttafaqun alayh, Bukhari do Muslim gemu haditha ke kamma. Idan kena mani koyno nanti sallaxero nga kenyani sunna nga, nxa lixe dangani xo garne babu ke lagarunga moxon be, a wa gemma ɲa misidun xaxadi. Sahih. Wa hakada almami ngana ra ga jongene ti ho hana be kenni salle ɲe. Sallen palle ani kita anari maniɲa, anari hoyen dabari, anari khutuban dabari. O harno no xube kenne at-takbiru fi salati al-eid, kabarenga banan callende. Ikhwani, kabarenga yere, kabari hanan ni kannan xaxayi, kento darsundere, nati kenna takbirul mutlaq, daro ga ɲumuna xasanga kebe kamma. Kenga jongene banan callenga na ngari, banan xasonga na ngari, banan xasonga sigita kenga jongene dagana. Amma at-takbirul muqayyad, kenga jongene Arafa kota ga gana fajirin callen palle. Nan daga wara banan 13 laxa saran palle ga ko ni ken paxati nga ɲeme. Inat kira at-takbirul muqayyad. Sahih. Awa konni, Bunu Umaru ɲa ko, Umaru ɲa konni, kubenu ga tettenga, i wa muku, i wa konni, Bunu Umaru ga gani gadi, awa konni, kubenu ga tettenga, i wa konni, ma Mina, ma kannunga sarlenonga. Walakin manan peti bane na koni, almami na koni, walla salligillana na koni, kuna koni da halle, manan peti keya. Sahih, ke ma sabati. Ama sabati ga usuna wara medi. O suna koni do me, ke suma sabati, hoy gallen konni an bane bane. Sahih, hoy gallen konni an bane bane. Walakin amma, a gana ɲana no kube, an gana hara i tuindine, i tuinde ti hikimai. Ke hodo ma garen ci tina ga dan ke garlai. Nanti kotoy go ɲa konni, ke moxo di bana sikina konni, kuttunga konni da halle. Ta a ga garla ke garangundana nga tari, ta da mikoro laga ati, ke ti keni bidiya ɲayi, ken ta konni kundu. Sahih. Anti taban, kena gure ɲa kamma, ho hana hana a ɲangi minna. Konu jondi. Make a he kanjineni. Sedano nga hubenu ga tini ya ba ɲangi wa. Soro hilli soro sikki hede, misiden coro. Telongonton na kite yabo kuɲi taxunno ŋari na mikoro parti. Make heti. Kanda men jangu nanti yabo tungu ɲana ɲangi kempe de telongonton ɲan kitte. Misiden noxondi yabo o kuɲino ŋa ga ɲana. Nxa ɲimme da men jangu igono an na honne susira kunga kunna sedi kempe de. Make a heti. A ɲangi kan kotey, a ɲangi kan ciney, ken paxato na tu kan misideni. Saga ken palle sere su ga honne tu ke xaralla xibare nda ŋa tu nanti ken gare ɲa buhutanu bane ani ke. Harni ke xaralla jikku ti kumpinda munni. Make a heti. Na li na ŋuru katta sere mi koroy walla immankaxu walla kanankaxu. Be so a tu ke xaralla jikku ti kenga. Yani ken ni buhutanu ɲa te kamannu nga da koni. Sahih. Arna yampo o di kamannun maxa. Yano kunti bonondi non ti kana, ma o ko duwan ni dangana arna yampo di maxa. Make heti, oy munda gaga, a hara gane futunde ɲugo gadi kita. O axinun xani idan ke gare banen ta sikki gaba ko axa gun noxondi. Sahih. Idan yere kabaren pay kene kebe kamma ken niya sallen noxondi. Sahih. Sallen noxondi, o so a tu almami ŋa a wa kabaru ɲana. Kabaru yugano i wa tini az-zawaid, at-takbiru az-zawaid. Kabaru kubenu gani ho jidin tonŋa. Sahih. Idan kunŋa ay gonunti kabuwani. Mana ho hana ara kampana takbiratul ihrami nga nta da anna segurti takbiratul ihrami palle. Sahih. Idan ara kampillandin xaxa takbiratul intiqal ke ille kando ke be ga sigi. Ken ga nta di anna ɲeruriti mani halle. Bane ke halle. Sahih. An na ɲerurti bane ke halla. Ay gonun xaxati la, an na mani mertini, an do kebe gara an na tummartini. Walakin sasa golle nga kebe kamma, wa hakada, hadite ke hay gara kebe bangando o dangane, golle nga kamma. Nanti takbiratul ihram ke ganta da an na mani mertini, an na ɲeru aritini. Sahih. Ken palle an do arakan pillandi an do kabare kebe ga sigi ken ganta da an na karagorita halle. Sahih. Idan, i su ko mante ɲamani me sasa. Kammo ado hillo. Sahih. Amma sikke ke xalle, an do kebe ga giri, an ga sigiti kebe, ken ganta da, a na ɲamani me ya. A na ɲa karagoy. Idan karago de ɲeru ɲamani me ya. 12. Sahih. Amma kubenu gada o hana ke ɲa kabuya. Na hillandi ke, na ke ɲa mani me ya. Na ke ɲa ɲeru ya. Kun xalle nga dangini 12 nga. Sahih. Walakin an ga na kun xa dabari honte a dalilu ŋi su ya. Walakin gollen po gabe na ke a kamma. Sahih. A ga na kabare nda takbiratul ihram ke dabari. Ken palle a na ri ɲeru dabari takbiratul ihram ke halle. Sahih. A ɲa seguya. Idan a do kebe ga gilli, ken palle a na ri karago dabari, ken xa ga halle. Sahih. Xa gella ga na daga a do kebe ga gilli, ken palle na tummu me ga dabari, la ba, sai gonu daga dagai. Sahih. Yala howa konni na gawa. Taban, a ga na ho koni na ga i da hilla nanti Bun Masudu ɲi honu konni no ŋa. Gella ga na ho koni do me na gane, basu nta ta a ga ma ho koni ga ga hontay. Sahih, a ga ma ho koni hontay. Idan, i da kon nanti, الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله تعالى على نبي محمد وآله وسلم تسليما كثيرا، nanti Bun Mas'ud ɲi ku di xawaranu konne. Idan gella ga na ku koni kabaru ku do me na gana, alhamdulillah, ga mi koni ga hontay ga. Sahih. Idan ken palle a ni kita, a na ri mani ɲa kita, a na ri xaranŋe ɲa ke halle. Idan duwa istiftahi sala ɲana min na ga, an da duguta kabaru ku su ka mantenga biran bana, a na ri ken dabari, ken palle a na Fatiha xara. Ŋa jike hame kitade. Sahih. Amma sere be ga na ri sasa an ken da almami ɲi kabaru ku noxo ɲa da, an da ɲa da honu dangindi. An ga ra ɲa ga ra ku benu dangindi kun kenu ba kamma. Sahih. Walla alli an da almami ɲi wuru konŋe ɲa noxondi. An ga ra ɲi wuru konŋe ɲa da, an ga ra ɲi ku, amma ɲi kabaru nga danga ŋa ra kampanandi wa, kun kenu ba kamma. Sahih, kabarun kenu ba kamma. Amma sere be ga na almami ɲi a ra kan pillandi ɲa di ga. Sahih, sasa almami ŋa na salamu ŋa ra ŋa mani ɲana, an ŋa timmandini. Idan an ke ŋa ra kan pillandi ɲa hay. Gille ke kabare nga nta da ŋa kabaru karagi ɲana, ken palla ŋa mani ɲana, an na Fatiha xara, an na soran caxa kama. Yani na tuga i ɲa moxondi. Honu ga tilla, madama almami ŋa ra salam ŋa ra, an ke ŋa na ra kan pillandin tugana, an ŋa tugana ko nafilan callun kutum moxo ɲa. Sahih, i ta ŋa tugana ko i mani ko nafilan callun kutum moxo. Walakin yeren ke ga dado kebe kenne an ŋa tugana i moxondi. Sahih, mana an ŋa tugana warna ra kan pillandi ke anan ke ŋa ra kan pananga, an ŋa tugana mana a ra kan pillandi ɲa moxondi. Sahih. Amma sere be ga na ri sasa, an ke ŋarni bane duguta, walla an da almami ɲi xutubandi. Yala a tugande wa ŋa wa, walla a tugande nta. Hanan gumunti i ta ŋa tugana. Sahih. Hillandu gumunti i ta tugande nta ŋa, warni ke salle ni jaman xalle ɲa yi. Manan pete an bane na salle. Madama an ga ra ɲi i ga duguta, an ga ra ɲi almamin duguta na xutuba ɲa noxondi, idan a ganu ba kanken kamma. Idan n ke a kayinu ku kamannun ŋa. An ga na ra an ga ra ɲi a ga duguta ta xa na xutuban terinka. Intaha, amma gella an ga na ta ŋa tugana an daga do yugonun xa ga xallen ŋa. Ŋa jike hame kitati. Idan hube ga na mungu na kabaru ku yugonun toxono ŋa walla mungu na kabaru ku toxono ŋa. Amma ɲeru ke koni ho hana ŋa. Sahih. Walla aha, ken ŋa hillandi ke a na amma kargo ke koni yala ho an ŋa wa, o na ti ho honta ŋa. Sahih. An mungun xa nan toxo Fatiha xaranŋen noxon da an cimme daga da an callen ŋa ho honta ŋa ku genu. Sahih. Sunna ni kuya. Daga da an callen ŋa ho honta an callen ŋa. Maxa sage do halle. Amma n ke me salli do almami ɲugo halle ken da ɲi o xarlen ma xon paxati ŋa har so magiri xarlen may. A mungu kuya, hari ŋa mata wu xoni, a ya ga ɲino mugu, a ga mungu kabaru ŋa. Ha? Ho ho nta ŋa. Wa an Amr, na muga Amr maxa bun Shuaib, Shuaib remme ga na, an abihi, na muga haba maxa, an jaddihi, na mugu a kisma maxa. Idan ɲa mundana basu ɲugo ɲa ken da ɲere, walakin hati ke moxon da lenki. Inshallah, warne no kutana Bulughul Maramin di. Radiyallahu anhum, Alla ga na dunge baki maxa. Amru imme maxa, Shuaibu maxa, Shuaibu haba ken ga ni Muhammadu ya, Muhammadu haba ken ga ni Abdullah ibn Amr ibn al-As ya, a do Amr ibn al-As, ku su ka humante. Sahih. Qal, a ti, qala Nabiyullah, Alla annabi ɲimmen ti, sallallahu alayhi wa sallam, ti ganden do kisen ŋa kamma. At-takbiru, kabaren ŋa, fil fitr, minnen callen di, mana sunxason callen di, sab'un, ɲeru wa ni. Fil ula, ho hanan di, mana arkan panan di. Wa khamsun, karago wa ni, fil ukhra, lagaren di. Wal qira'atu, qaranŋen ŋa, ba'dahuma, i hilli halle, kilitayhima, i hilli su ka humante, mana i hilli su du banan be. Idan qaranŋen ŋi halle, mana qaranŋen ŋa araka ŋuku hilli noxon di, qaranŋe ke halle, araka ŋuku hilli su du banan be di. Idan qaranŋen ta ɲaana kabaru ku kaane. Sahih. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud da hadisa ke bugandi. Wa naqala Tirmidhi, Tirmidhi da hillande ɲa, anil Bukhari, baka Bukhari maxa, tashihahu, hadisa ke sahantaxun ŋa. Idan a ken da hilla nanti Bukhari, a ken da mani, a da hadisa ke a da sahandi. Idan ke hadisa gelli ho ŋa, soxe ŋa hadisa ke be di, yala sahanten wala sahante ti, walakin ŋa mile kati sanadu ke yani laga ɲa hatan pancina gada. Walakin hadisa ke a sahanten ni. Sahih, hadisa ke sahanten ni. Idan kabare ŋa ɲa, qaranŋe ŋa ɲaana minna, araka ŋuku hilli noxon di, kabaru ku halle. Wal qira'atu, qaranŋe ŋa, ba'dahuma, i hilli halle, kilitayhima, araka ŋuku hilli du banan be su di. Idan o harno noxu be ken ya, qira'atu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi salati al-eid. Faren qaranŋe ŋa tiganden do kisen ŋa kamma, sallen di, mana sunxason callen di, a do banan callen di. Wa an Abi Waqid, na muga Abi Waqid maxa al-Laythi, Laythi ganke gane, Abi Waqid al-Laythi koni, sahih, a sedi Badriya, sahih, ay gonun kada koni nanti, a ke, a gellu kubenu ga salama Makka wa senga, ho hana ke a sahanten ni, sahih, a ke ŋa gelli Madina ko ŋa taxu Makka, fati hijira ŋa tandume do sino segiya. Radiyallahu anhu. Qal, a ti, kana an-nabiyyu, annabi ɲimme ɲi, sallallahu alayhi wa sallam, tiganden do kisen ŋa kamma, yaqra'u, a ɲi qarna, fil fitr, minnen callen di, mana sunxason callen di, wal adha, a do banan callen di, bi Qaf, ti Qaf ya arakan panan di Fatiha halle. Waqtarabat, a do iqtarabat ga ga yi arakan pillandin di. Iqtarabat as-sa'a wanshaqqa al-qamar. Akhrajahu Muslimun, Muslimu da hadisa ke bugandi. Idan kebe hakene ke ya, fare alayhi salatu wassalam, a ɲi a wa sallin tuku, a wa qarna ti ku soro hilliya, banan callen di, a do sunxason callen di, a ɲi qarna ti ku hilliya. Sahih. Walakin tuwano ɲugono daga i tama sabati nanti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a qarati ku hilliya jumandi. Sahih. I tama sabati nanta qarati hilla jumandi. Amma kebe gani sunxason do banan ŋa sabati nanta de, a da qari kundi. Sahih. Idan sunna ni ken xa. O harno noxu be ken ya, mukhalafatu tariqi, killen ŋa, ken coxiyen ŋa, wa takbir, a do kabaren ŋa, fi tariqi, killen di. Idan sunxason calle, a do banan calle, faren cunna ɲaana, an da daga do kille be, an tarni do ken killa, warni do hotanay. Alayhi salatu wassalam, ken ɲi a sunna ɲa. Wa an Jabir, nan bugu Jabir maxa, radiyallahu anhu, Alla ga na dunge baka maxa. Qal, a ti, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Alla faren ɲi tiganden do kisen ŋa kamma, idha kana yawmul eid, gelli sallen kota ga na ɲi, khalafa tariqa, a na killen ŋa, a na ken coxi. A ga daga do kebe, a na ri da tanan. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari da hadisa ke bugandi. Wa li Abi Dawud, wa Abi Dawud dangani, an Ibn Umar, na muga Abdullah ibn Umar maxa, nahwuhu, hadisa ke men ŋa. Nahwahu wala nahwuhu? Nahwuhu, hadisa ke me ŋa. Idan, ke be hakene ke, fare alayhi salatu wassalam, a sunna ɲi ke. Ay gonun ta manan ni kannan xaxay kudo, killu ku illu suna seda dangan. I gonun ta manan ni kannan xaxay kudo, miskinu benu ga killi bane ke di, kunna takke kita, hu benu ga killi bane xaxa di, kunna takke kita. Ay gonun xaxa ta manan na islaminun cembendi gaboyen ko, ala kulli hali da ho gabe ko. Idan na ganya ku ho honda minne faren cunna ɲen. Idan a sabati yere bane sunka son callen do banan callen nan tara killun cuwa, ke a sabatinten. Amma tuwanu ɲugonu ti, i ti juman callen ɲimme xaxa di, an nan xawa an na killun coxiya. I ti kunda xiyasu hoyen kamma. I da xiyasu banan callen do sunkason callen kamma. O na ti xiyasu ŋa na yirini, o su a to, xiyasu ŋa a kanano, a gondomanu ni naxato ay. Aslun, a do far'un, a do illatun, a do hukum. Yere aslun ni kannan xaxay salatul idi, sallen calle, sunkason calle walla banan calle. Al far'u, far'un ni kannan xaxay salatul juma, juman calle. Al hukum, kiten ni kannan xaxay al mukhalafa na killun coxe. Idan al illa, sahih, sababun ni kannan xaxay shahadatu turuq, killu ku sedeŋa lil insani, hadamaren men dangan. Sahih, idan, illa ni kyan. Walakin kebe hakene kama sabati nanti fare alayhi salatu wasalam, juman callen da ɲi killun coxini, ken ma sabati baka maxa, sallallahu alayhi wasallam. Ay wonun da bugu ken ŋa, i da ɲa hari farlan callo an ga na daga i tan nan xawa killun coxini. Hari an ga na daga watunte xa tan nan xawa killun coxini. Fare alayhi salatu wasalam, a daga watunton kanta ma kille soxi, a daga juman calla ma kille soxi, a daga farlan callun calla ma kille soxi. Idan lesilinte nan tan na killun coxi hotana di, a ga dangi sunkason calla do banan callende. Idan sunnani. Dengira be a ga na ɲa ɲammoxo sunte killun coxe lanta maxa fakkan kamma. Idan ken biren ŋa ke sunna xenu bakan ke ɲimmende. Sahih. Idan killun coxen ni sunna yi farla heti an kamma. Ŋa ji ke hame kitade. Amma sunkason calla do banan callen bane. Amma xote ɲeni gonu maxa de. Hara ganda daga salla, ganda daga do ke killa, on daga do doriya. Antini ɲaxe ɲana ken ɲugo ya jibakke haram pare way. Ay ramun kutunten ni moxo siri, a da ɲinke me ramun nangila ay ramun ŋa. Sunna na linga da sunna ke goli siri. Sinki xore way. A jibakke ke haram paro moxo, mon konto mungunay. Sahe, ɲi mu kaxundi noxu yugo nda ga da bitannu ɲame kamma. Bito lima sikko da ke ɲame kamma kompo banendi. Sahe, a ɲa ko ninke mera nanti i ramu kunde huntin kallo ke, nti tongu ɲana an kallu ko a siruni. Kan ka kallu kuma dangi. Warni ka kallu ma kiɲe sel ɲellenga. Kebe ga kone amma ga dangi sel ɲellenga ma ke ahe. Nke kallu ma kiɲe sel ɲellen koni. Nka sunnan di minta di, a tanga di nka min baga nti man baga ma ke iti. Ka genga nka kallu ma kiɲe sel ɲellenga de. Ken bagatin koni. Sahe, kambaro sade nga maxa ho siri a wa kinni taxalle man xaxay. Nga kambaro sade ɲana maxa kinni taxalle man. Timalingan xa maxa fil galiba gande da misiden da honne susanan kittenga. Jikku siri xora gume. Nga sedi na da ngani tur dun jallen xaxaya. Nga sedi na da ti dina masalan ga ba maxa. Amma mala safa maxara. Onda daga fajirin calle o rinti a na ti ton daga do dori. Nto on daga dori gille ke a ti ay ton daga do dori. O da ta hana ndange ta illa ndi nta maxa dalile ɲana ke. Dalile nta ke de. A ti na maxa ke kunti dalile suntan dan ke. Ewa, ti kun koni xallen ni na ko hinkinto ɲa de. Inda ti kebe siren ni ta ko tenga ni kun maxa kenya siren ni. Yani ken dallen ni kan nan xaxa kitun pillindaro ko xote kenya ni tongu. Arno al halan cironti. Ha? Xoxote a ti hube xote ngani tay ke maxa kenya ni tongu. Ke dina ni dina ne ɲe. Ha? Arhaɲi ni honne ɲani tonga. Ala kulli arno al halan cironde. Idan kebe hakeni ka xote ni gonu maxa siri siri ton daga do doro gona ga barajin kita. Idan o harno no ko be kenya. حكم اللعب makiyahe في أيام العيد، walla ndali nganda nati جواز اللعب في أيام الأعياد. Sange nga ken daga nga sallun kotanunga. Sahih. وعن أنس، namuga Anas maxa رضي الله عنه، Alla gana dunge bakka maxa. قال, a ti, قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren li tiganden do kisen ŋa kamma, المدينة, Madina yi. ولهم, a wa Madina dunkonun danŋa ni, يومان, koto hilli ya, sinen noxon di, يلعبون, i wa sangana, فيهما, kun koto hilli de. Ikhwani, ku koto hillu su Farisunu ɲa xallu ni ga di ka hi maxa. Sahe, mana Farisunu ɲa xallu ni Arabu ŋa ɲaxe ya nan xoti ya noxon di. Kota hanan ni kan nan xaxa, i wa tini ke da An-Nayruz. Har sasa i maxa, i wa tini Eidun Nayruz. Har sasa wa soro yogonu maxa. Haxa tuna an ga na telen pay na haxa ti ŋa na kiɲa an ga ŋalla i wa fetin dabarna haxa ti sa. Eidun Nayruz xoni. Sahih. Faris, Iran, har sa i yogonu ŋa dabarni Iran. Eidun Nayruz xoni. Idan i wa dabarni ken ɲi kota yi. A wureni mani kan nan xaxa mana al-yawmul jadid, Farisin xannen di kota kurumba. A wureni konɲe, sahih. I ti warni ken ɲa ni kota hana ŋa falakingumu ŋa jatene, kiyen ga ille ne katta burjul hamli. An ga tu burujunu ɲaana no ŋa. A ga ille ne wuru killu, killu, killu. I ti ken ɲa ni kota hana ŋa kiyen ga ille ne katta burjul hamli ya. Idan Eidun Nayruz, ken ni kota hana ŋa. Kota hillandin ni kan nan xaxa yi al-Mihrajan, Eid al-Mihrajan. Sahih. Idan, ale sili Farisin xanne i ti ni Mihrakani, amma Arabun da illa nda ɲa Mihrajan. Idan, i ti ken ɲa ni kota hana ŋa, kiyen ga ille ne katta Burjul Mizaniya. Idan, ku koto hilla ɲi maxa jahila xon paxatin ŋa. Eidun Nayruz, a do Eidul Mihrajan. Sahih. Idan, Arabun xa ga ri di jahilaxun paxatin ŋa, mi ga xotono Farisi me ya ku kotono di. Fare li ni ɲi ku koto hilli wi fetin dabarni. Alayhi salatu wassalam. Sahih. فقال, ke faren ti sallallahu alayhi wasallam. قد أبدلكم الله, Alla da xa kun paraxu, بهما, ti koto ku hilli ya wa, خيرا, hoya ho kebe ga n pasanŋonta, منهما, dinanti hilliya. Idan, xa hayindi silamaxu mati xa ra ke ɲaxalu toxono ŋa de, xa maxa dabari. A da haraxi dangani hillu ay, ku ɲi maxa ɲaxalu bane ay. Mi ga ɲi junubu kiɲa du barajen ta di. Amma Alla di haraxi dangani koto hilliya, ku benu ga n pasonti dangani dinanta ku koto hilliya. Ikhwani, yala sun xason jallen do banan jallen ta sunta kuyiwa. يوم الأضحى, banan jallen kota, ويوم الفطر, a do minnen jallen kota, ken ga ni sun xason jallen. In pasa min ta hasiya. Ikhwani, kabare ŋa di. Sadaxinde ŋa di, sumpu sonne ŋa di, nan pinnu miskinu ŋa di, nan kore ɲaxalindi wa noxon di. Idan a gabe gabe a do nan duwa me danganti xeeri ŋa. Make a he attahniya, na me kembire waga. Sahe, هنأكم الله، أهنيكم، كل عام وأنتم بخير. Yani xeeri be ga ku koto di, ken do ku koto i wa katta me wa. Idan silamaxun callo ku benu, a sallu ku illi be ha kene ke ya. Wallahi xeeri be ga da ŋa tu har sere be ga nta duwanna sine mumande. An ga ŋalli kun koto hilli da mani ɲaana a wa duwanna. A ga na ra an ku ɲarna wa ga xallen ko arno kanda arno suturi. Sere gwano ŋa an ga mundan duwanda ŋa na an ga ɲini an lanta kita. Xa sallen kota har telfa ŋa na kaman xiri kundu nan duwa dangana an ga ŋalli a ga wa duwannan dangani. An ga na daga katta kaman ŋa an ga ŋalla ga duwannan dangani. Soro gona di sinema men cinan din tame ŋallen, xa sallen kota ga me xantana nan daga no ŋa. Make a ti. Masalan, dingira nu ɲugona di sine nda antar gana no ta hillo gaye, sun xason calle banan calle, a ga dangi kuda anta kiɲe no ŋa. An ga daga na, lada heti, an ga to gabe na simmana lada, lada heti, a ta hancon do me ŋa batiye ɲani. Mpay daga na bugi ŋa xiɲe, mpay daga ni ŋa xiɲe kuɲi. Nta daga na kanŋe munde, nta daga na jawalle munde, nta daga na kuɲi ti Allah. Na xanta ti Allah, na ɲaxalindi, nan duwa dangani, a ga gana duinda, na tanŋu teke barajen kita, o ga duwanŋu benu konni, la Allah ma Allah ni jaabi. Make a he, idan kembere wagande ke manan ni ke ay. Amma ŋara ɲogonu maxa go tumba ki maɲi ma ga na ri ken paxati ŋa moxontu. Sahe, a ɲogonu maxa go tumba ki maɲi ma. I kuɲi na yo kane latu. Inta har do an ne me hana, i daga ntem pay. O na ta ngari anda tanŋu teke barajen kitan xa, har sa duwa ga, duwa ŋa ke sire, na ga duwa me dangana sire ɲen. Sahe, idan corona du dogoto. Ku koton pasunto dangani kun koto hilli be ga ɲi ku jahilinu maxa. Xeeri gabe a na di o dangani. Sahih. Idan Alla da haraxa ga dangani ti koto hilliya. Ku benu ga n pasongonta dinanta ku hilla, xa da ga ɲaxale nda ga sewe ɲa kundi. أخرجه أبو داود، Abu Dawud da hadisa ke bugandi, والنسائي، do Nasa'i, بإسناد، ti sanadu ya, صحيح، sanadu ke be sahanten ŋa ni. Idan yere be hay kene ke ya, i ɲi sangana ku koto hilli di, fare sallallahu alaihi wasallam, di xibara nan dalla koto ku hilli haraxu, koto hilli ku benu ga n pasonta ku ya. Kamma a ma ti maxa sanga de. Sahih. A ti na ku koto a toxo no Alla di haraxu koto tanan, xa ma ti maxa sanga. Sahih. Idan a gemme sangen ŋa gemme sallen kota, salle be sariya ŋa ma haram. Sangen xoni. Sange be sariya ŋa ma haram. Misal di yugun do yaxarun na ɲaxambi meri ke haramunte ɲan. Salle axatun nan dangi ke haramunte ɲan. Yaxarun na i lewranun bangandi ti a daga na jillaqe walli wa daga na mana manan xibaro wa daga na kenu xo ku haramunte ɲan. Walla ɲaxen ŋa na kittella ga nan daga legeranun do hoynu ŋa kunta di ku haramunte ɲan. Walla ken ŋa na meɲi dimmun ŋa sampene sugun ŋa ɲana yugun do yaxarun ŋa bontene me di ku haramunte ɲan. Sahih, kunta noxondi. Amma sange be ga ɲana, masalan, yaxarun bane sange ɲana, walla igun bane i sange ɲana, i wa tammi sedinde ɲana, walla i ga ka hankallu ɲana, kundi xa waranu, ga jangen ta di, salle axatin ta dangani, bononden ta di, xonnaxun ta di, ku daganten ni. Sahih. Walla o na me ɲon ta xo masala, o na me ɲaxandi sallen kota, ke daganten ɲano dangani. Amma o na me ɲanken kara, an ɲaxen nan pare, an bugo kato ya, o ma ɲo ɲani wallo dan ke an, ko i ga konni moxon be, i meno Alla na konnen ŋa. Hijabun tarono ken kotan ŋa. Sasa ga me ɲe ke ma harami de, nxa sasa ke yaxare be gari buga ga kamma sutura gantey, ke baka ke haramunte ɲani, war nan ta ke maxa kunna ke ŋari kundu. Ay gonu ŋa di men jang ma ŋa na lingo buru, an xallen ŋa ke teten ŋa, ke xa xallen ŋa an teten ŋa, i na ɲana kundu ɲe. Masala ŋa na lingo, nke da an xallen ŋa masala na, an xa di n xallen ŋa masala na. Ku kamannu, nta to ma har suxe ke a hu bi cinnen ti diya wa. Sallen kota an xallen pare a do ser tana ne. A, keni kayfi ŋa de. Ha? Idan, sallen tonŋu ɲeni, sallen kotan sallen ɲa, an ga na ri soroya. Aya ku ŋa taxu na hijabu nte, xaro salonde, xaro salonde. Aya ku hijabu gante, an ga tini yere wase. I ga na tan na lo, an ga tini hijabu ntan ka gumu ŋora ntaruno, ma ke a heti. Kita a ga xa kun bismillah na sella ke, ma ka gumu ŋaruno no xadi mi ga hijabu a rondini. Ken baxati ya ga na mundu ke ŋa. Xa a, salle ɲani honte wollo. Xa ma xaro kundu de. Walla salle ɲani lenko na film haramun tempay. Walla salle ɲani lenki wona mariasin katu, walla kenga wona kundi xa waron dabari. Salle nta ku hoho dengendinan dangani. A? Salle tonŋu ɲani, ɲaxalo ɲani, xanta ke dengendi. Walla salle ɲani, a ho ga hube munda, sigarti minano, sigarti mpakke mpay. Dolo minano, dolo mpay kene. Hubenu ga sukara man munda, hay kene salle ɲani. Kenga salle ga in kenta ku hobono na kina ga ide, salle nxara harama, anna ma ku hobo na kiniya. Intabihu. Walla sallen kota ɲana, an men jange ɲana, misali de mobili peinture nana, walla mécanique ɲana, walla ga golli do men no kuy quoi. Kahiri ɲana, ari nanti iri sallen ŋa, iri ɲaxalu noxondi. Taban a gemme Allah, bismillah. O do kahiri suganta ga ɲana, a gemme la ya ci an na kine, ŋa tu ken xatirni de ŋarani jonge sasa. Yala ga mana la ya ci an kini kahiri ŋa wa. Gajange ganto do kahiri su na ga to anon ta gemme ona la ya ci an kini kenga. Konta kenga. Sahih. Amma i ken ta ke mina ke a mi xobo na kinanga, fala ken ɲa nta gemme. Awa. An ga nte ke ani ke maxa de, ke na ke a xobono xa, ke xa lini ke kandi. Ayen, i ke ra nta mbaka dolo minne, xa nta minne re de. Ɲimme nta xobono, sere nta xobono, an ga na xobo xa nta minne re. Dolo nta minni ke kandi. Digande pinne. Nxa nke ɲimme antin ti lenki bane ani, ndaga hari buteli bane xoba dangande. Ti lenki bane ani. Walla kenga hande ganden coro, anga kinna nta xalle manga, ti a lenki bane siginna har butel bane xobo na kine. A, xissa xore maxa o ga yere munduno haxatimbe. Yere kundu ndo hono ti démarche a may timani. Ito ngar ɲange nambar nta xorani kunga. Kubenu ga ke golle xoni. Oritaxu ke gagandana be ga ɲere, boisson gagana ke be ga ɲere, yaxare ke be ga ɲere. Ori ati i tolli taxuno ŋo na me ha me wori way na koni na koni. I tinna jinko be dangani. Ewa nta na fantalliti. Ken fanta libane nda duxanne toxo, ta sinu mani me bakka i ke ma sikireri mini. Nti n ke na ke a xobono na kina ŋa, n ke da ŋa taxunu me kamma tabali, n xa xanne ke a xobo mini. N ke sariya nda, n ta gemme dolo ŋa tabali be kamma, n nan taxa kamma. Diga mari nin xalisun bugandi. A ɲi maxa buttin xasa ɲayi de. I ga na honne mini na taxundi na doxo. N ke me ga toxo ta, n ti n xalisi ɲa doxoni ŋa kundu de. Ko n ga n paxa xoxo ku dangani sasa ken kittawa. O ma sare me xoni, o sanki me, o maxa sare me xoni. Warni a ɲi maxa xo wajibi ɲa. Warni wana tana i ga na bara minni peut-être n ken tar dingira ŋutu, i nta xo kitta. Ken na ta ke an di ra a minne, n xa ɲa doxo gabe ken xoniya. Idan, ala kulli hal, a ka hiraxu ŋa da, a dolo minne ŋa da, an ke lanta baka di, n xa n ken xa na xo ba da, ken xa ni duran pita nay. Idan, sallen ta kusu ko manten dengen duno dangani. Sahih. Idan, an ŋa yigonu ŋa liya ku ŋa hijabun di sinen xa suntam de lon xa sallen ŋa na kiɲe hijabun tarno no ŋa. An ŋa yigo ŋa liga ga wajundi kaset Qur'anan kaset nu kuɲa na kandin xa sallen ŋa na kiɲe hotana no ŋa. Tilen kini sallen ɲeyi. Sahe, ti yala, tumbara garu hilli may sugunuwa. Abubakar i ga di hata fare ŋa tani toxono. O ne taban keni tongu ɲan xa ke da an ken xalle keni bane aywa. Ha? An ken xalle ke kan nan na da haramun tege han cuge ke imme nda imme. Kan nan cuge ke da imme nda imme ke be haramun tenge yeti. Dige maran nan daga video nun kundo ay gon daga na video club ɲe nan daga kaset ke gaben ko salle yaxarun ŋa hayni ta. Ti salle ɲani lenkiya. I kun ɲimme hono a kun, kun na débardeur nu ɲa ronde na do kiloti depu. I ga damaxi damaxi do kanga antini bolo kattano ɲani. Ti lenkini salle ɲeyi. Yaxa ŋuɲun to kunde i kandi sallen kota, i ji kunni kay nda ŋuno rondinde. Ti yaxo ŋuɲinten. An nan xawa parnan kandi a wa, yaxa ŋuɲen ni kenye wa. Mando kiloti ndo doro killemme ɲana ti yaxa ŋuɲen ni kenye. Dingira ɲuga an ga na ino sallen kota, an ga na iran xurullondi nan pare, wa soyina ŋa de. Kan noxondi. Kiloti ke do débardeur ke hodde pinne ke keɲeni. I su i wa taxunu kita. Ti lenkini salle ɲeyi. I maxa keɲeni salle ŋa, lewrancu a sella ŋa. I wonto kenni lewra ɲeyi. I lewrancu a sella ŋa, ti salle ɲani. Intencu a sella ŋa, ho hoyo sella ŋa. An ke ɲaxe ŋarni tiyen taxundi wure. Hona duxanne toxo ti ke wutu bako wure a ma liŋo. Ken nan xawa konna da, parce que an ma ɲaxe ke mara sare an ga tan nan xawa ɲana moxon be. An ta xawa na liku naxa, i ti nduru ɲani. Idan, sallen kota sangen ŋa gemme. Sasa kebe ga jonge nan koren cutu mobili ndi ti mobili ŋa n ke maxa. Nan daga ma ti di wada jilla ke ŋa wa. Ti plage ya plage. Mak ɲono abada. Ken kay maxa sasa. Hoga konnin dangani ti yakke ti yimme an daga. Mat ada hokko de munguda toxongo, nta toxo tu ɲanama. Ti orobu ɲa moxo be, ti daga ken kompile laxa xote ɲoxo bona wara. Sallen kota pare ita dangani daga plage ŋa. I daga ŋa tu hitana senta dinonŋa. I woni lungum bugu kandi xi ga janto ɲancage. Ente Allah nkute na kunduwa de. Make ahe. Ha? Aho gabe na ke ɲammoxa de. An ga ɲinan ke ɲaxenta kunnu kutu, Allah hanten na gantitu. An ke ɲimme gana bugandi na kiɲe yere nunŋa. Amma ko ye nanti duna tanano ŋa an ka ke ga hewa. An killun na no ɲa kamma de. Ko a kota a tinanda ta ga nta maxa lenki dimanche ke i ke me ada plage ŋa. An ken bay tana antara kana ta me katte ŋa gilli. War nanda ko ye duna linge tanano an ken ka ke ga he. Ma ke a heti. Idan kunɲu gonu ŋa di yaxe suntey. I ganari nanti an nan mobilin kine wada ken plage maxa kiniya. Parce que Allah tona me de ma bate ɲa kamma. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Kada me de ma bate ndo Allah kannen kamma. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kama me de ma junubu ɲangen kamma do yadan taxu ɲangen kamma. Maxa mobili kiniya. I ga ɲa ho honda minne maxa kiniya. Tanta kiniya. Inda ti mana nati ma mobili ke ŋa ga da de. Mais Allah nkute ke be a ga ɲa nan ta munda ga na ke ɲa ɲa. Diga marin kena ka haxay. Ŋa jiki hame kitadi. Sahih, higa be ano ŋa haqiqa intaxawa, intaxawa. Higa be ano ŋa kuga he, a suranta koni. Amma hinu benu ga ɲana ke ya hay kenem. Awa gella ho burenŋa ti sallen kotani, Soro mani me, mani me na setu moton kamma, ho a kane, ho a halle, ga daga na du kari, walli na daga sere kari, walli na daga sere jogi. Salle ma ke dengen do dangana, an na ɲonki ke tanga, silamaxu ɲugo ani ken xaxayi. An ga soro mani me ŋa li moton kamma ti salle ɲani. Walla ke ŋa ti salle ɲana na moto ŋurundi nan dangi killu gono adi. An ga ɲini an ta gemmanna ncetu tannaxaten kammu, vitesse ŋa. An ta gemmanna ncetu tannaxaten kamma. Killu ɲimme adi jama ŋa noxu be an ta gemmanna ncetu tampille ɲimme kamma. Kun dingira ŋa no ŋa. Amma an ke nara an ga tancige ŋa, ta an ga dangini ti ku ŋa. An ga sere kalli, walla ke ŋa i xaxa, i na laga na ho dabara ŋa. An ga ma sere kari xoni, wa an ke laga na nan katu nan kari. Idan, monan cage do kusu ka humantenga, silaminun callen taxawa ɲana, tongu ɲana wona ti kayarun callen ŋa, i wa dolo minni. Ay gonu ŋa di kayarun calle, wati nan da mobili ɲimme maxa bugu. Warni inta fi ga daga na do noxu be, ay gonu dolo minte ɲani, i ga wururunnu. Yano kunte nan can te debe ke kamma de, o ku sehene ke be ga ɲana duna di. O nta do yere duranga. Amma o ku silaminu me xa sallen ŋa na nan ta an da mobilin na maxa bugu, an da moton na maxa bugu. Inti moxondi, i da dolo ɲa mini, mi da mani mini. Dolo nta minno ku sallen ŋa. A hammani na no. A min balaxu ɲani. Kebe ga ro yin kollandi ken ɲa hakene. Dingiran ɲugonu xa di tu ya ɲaxo, sallu ŋuro ŋa yugundo yaxaru, maxambanun do xusunnu, ku ɲa ŋuyini direne, dintimmen do sunkayen do mana mana xibarun ŋa, ke hoho nta gemme. Sallu ŋuro ŋa o n xawa kabare ɲa gabondini. Na kabare ŋa bondi. Amma na ŋuyi ku ŋa ti xusundo maxambanun do wotana, ikhwani, leslinta kusu kawmanten ŋa. Sahe, nellunga dimmunna sampe axa, ke su ko mante leslinta kuya. Ɲaxalu ke a toxo sariya nga to ɲaxalu moxon be. Sange ke a toxo sariya nga to ncanga ɲam moxo be. O nta xawa nan bugadi. Sere su xa gani taron xoto nan bugadi, ta Alla da neman kinanga, Alla be ga da nema ke kinanga, se nga da na nema kira kanga. Sorgabu di xalle ɲa ken moxo ya, nke me da ho ŋara kama ŋa ho ga maxa xa timme nan ci hada tana ke place ndaga en xibare waro kontey. Tunkanda kor kote ta xa yimendi. Har passe nta xa maxa. O nta ro mobili de. Nan daga no a passe ɲimme nta maxa. Kote a tinkere tiga ɲi mobili go kitta sasa nan daga nta ar nta ta kanda. Ŋa ta ma saxu ke ŋa daga taxi ɲamunda ya kunti ntarnadi. Kundo mi da personnel ɲadi. I kan xoron cage katto kandenga. Sahe, xoron cage katto o kandenga. Xoron cage katto o kandenga. Sahe, xoron cage katto o kandenga, o dinanga tone hinu ɲa ɲam moxo be de. O harno kebe di, الخروج إلى العيد ماشيا. Bakke nga katta salle xero nga, manonda ti salle nga, salle xero nga terana ya. Sahe, وعن علي, nambuga Ali maxa radiyallahu anhu, Alla gana dunge bakka maxa. قال, ati, من السنة, a gelli sunna nga, أن يخرج, salla ɲemme nambugu, إلى العيد, katta salle nga, sunkason calle walla banan calle, ماشيا, terana ya, a na ɲi a ganta situho kamma. رواه الترمذي, Tirmidhi da hilla, وحسنه, a da sirondi. Idan ke hadisa be a ken kay gono madunga tay, walakin a sanadun cahanten. Idan a gelli sunna nga an nan bugu katta sallo garo nga terana gella gana maxa fagu. Amma dingira ni gono a ɲini, an ga ɲini kellanta maxa fakka ɲam moxo susudi. Sahe, an ga ɲini an gana tan nan daga an ta ɲe su i wa sallina nga an ta palasi me kitta. Walla salle ɲimme a dangina nga an noxunna latu. Idan an gana sete, setu laba san ka kenga he lesili ni kan nan kaxay ho sire an nan daga an tanga. Sahe, amma an gana daga setu hon kaxa kamma an hon tanga. Idan lagare ke babu ya حكم صلاة العيد في المسجد. Sahe, walla حكم صلاة العيد في المسجد. Banan calla do sunkason callen kiten ɲangenga, a ɲangen kiten ŋa misiden di. وعن أبي هريرة, nambuga Abi Hurayra maxa radiyallahu anhu, Alla gana dunge bakka maxa. أنهم, nanti kunga, أصابهم مطر, kammi teqe di kita, في يوم عيد, sallin kota yigoya. فصلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم. Faren callitiya tiganden do kisenga kamma, صلاة العيد, salle nga mana sunkason calle ɲugoya walla banan calle yugoya, في المسجد, misiden di. Idan faren da sallen callitiya misiden di. رواه أبو داود. Abu Dawud hadisa ke hilla, bi isnadin, ti sanadu ya, layyinin, kebe moxo moxonte ŋa ni, warni i go wadi kebe sankinte ŋa ni, a tuyinte heti. Do ken cabu da a ɲaana maniya, a wa ɲaana hadisa lampunte ya. Idan ala ko hadisa ke lampunte ni. Walakin a manan cahanten ni, kammite xelli, walla mulli xote ɲaana di, walla tawyi xote ɲaana di, walla hanki xote ɲaana di, walla killu taxen ta sella key, walla palasin taxa maxa, walla ken ŋa boto xa xote ɲaana di, a ga sallini misire noxondi honte. Sahih, xa gana ken ɲa ga sunna ni kannan xa gay, nan daga salli sallo xero ŋa gella ga xa maxa. Gella ga xa maxa nan daga ɲa sallo xero ŋa. Idan kahini haxati ŋa ke ani sharhu depinne ŋa ke babu kam. صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد. كل عام وأنتم بخير. أعاده الله علينا أعواما عديدة وسنين مديدة بصحة وعافية في رخاء ويسر. والسلام عليكم.